Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu ma di hita. Parjolo sahali mandok mauliate ma hita tu Tuhan pardenggan basa, ala dilehon do di hita hahipason, boi hita marpungu di bagasan las ni roha. Di minggu na parjolo, Epipanias, dengan topik Jahowa do paluahon, Allah yang membebaskan. Tabuka ma parmingguonta sadari on, tapahohom ma rohanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 15 di ayat 1 sahat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amen. Mandok mauliate ma hamu di Ama i, na mangaruru hita sian gomgoman ni haholomon, jala pasauthon hita tu bagasan harajaon ni haholongi ni rohana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, dipatatar Ho do dirim marhitehite hatami, naung dohot do hami dihalomohon roham marhitehite sian panesami di dosanami. Antong, papatar ma dirim tu rohanami, asa hutanda hami Ho, jala asa hutangihon hami soara ni Anakmu, jala asa hujalo hami Tondi Parbadia, marhitehite Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata, sian patik parjolo sahat tu patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marakup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganommu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloon. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalan, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Di na onom ari ma ula hamu nasa sioloanmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposo lahilahi, manang naposo boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do Ditopa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i, umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianna, jala diparbadiai. Rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Dijangkon Jesus do pardosa na mangarsakhon dosa i, na manundukhon hina roha ni pambahenan na sasude. Alai ditangkup hata on, dijangkon Jesus na on. Pardosa na tarsolsol bagi na ponjot roha situtu, huhut na olo mandapoti dosana i mansai burju. I do dijangkon Jesus i, asa paluaonna i. Tatopoti ma dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus. Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huhula hami, marhite sian pangalaosionnami di patikmu. I ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnnami na so ture, ro di pangoloionnami, di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do Ho na huhum hami ala ni dosanami i. Alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha do Ho, ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Parbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Jahowa: Unang ho mabiar, ai Ahu do siluluhon ho, nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma ni Debata na di ginjang. Amen. Tung na muba rohangku dibahen Tuhanki, dung Jesus maiman di ahu. Nunga sonang ahu, tung na muba rohangku, dung Jesus maiman di ahu. Dung Jesus maiman di ahu. Dung Jesus maiman di ahu. Tung na sonang do ahu, dung Jesus ahu, dung Jesus maiman di ahu. Haroro na hutangkap ndang uhum tahe, dung Jesus maiman di ahu. Dohot ama partohang ni sahat muse, dung Jesus maiman di ahu. Dung Jesus maiman di ahu. Dung Jesus maiman di ahu. Tung na sonang do ahu, dung Jesus ahu, dung Jesus maiman di ahu. Epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat sian Epesus 3 di ayat 1 sahat 12, tajaha ma marsikap soring di ayat parpudi rap manjaha ma. Paulus, apostel tu sipelebegu, sian asi ni roha ni Debata. Ala ni i do ahu, Paulus, niihut ni Kristus, ala hamu angka sipelebegu. Ai sian pangungkapan do dipabotohon tu ahu hahomion, na hutaringoti nangkiningan. Ndang dipabotohon dope i tu angka anak ni jolma di angka sudut na jolo. Alai nunga dipapatari nuaeng tu angka apostelna na badia i, dohot tu angka panurirangna di bagasan Tondi i. Naung gabe parhalado ni i do ahu, sian pangalehon ni Debata, di asi ni rohana, na tu ahu sian pangkorhon ni hagogoonna i. Jala patorangkon pangalaho ni tohonan di hahomion i, na dibuni sian mula ni mulana di bagasan Debata Sitompu saluhut. I do ditahi sian mula ni mulana, gabe dipasaut di bagasan Kristus Jesus, Tuhanta i. Marhite Ibana dohot hita hiras ni roha, dohot dalan masuk di bagasan roha na pos, na mangkaporseai Ibana. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpepsa. Amen. Marende ma. Kur seksi perempuan. Songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon, di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habobungan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan. Disi ma Ibana laho manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata na mandok, mulak mangolu tu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu ma tu di hita. Hujaha ma jolo songon tingting na masa di hurianta, i ma Minggu tanggal 7 Januari 2024. Songon on ma angka tingting na masa di hurianta, na parjolo, ia pelayanan Pospel Tabanan dohot Pospel Persiapan Gianyar mardalan do denggan, alani ma di hita saluhutna, amang inang, asa tatangiangkon ma anggiat tu taon 2024 on mardalan denggan, jala boi meningkat status ni angka Pospel na adong di hurianta di HKBP Resort Bali on. Na paduahon, ala naeng ma mulaan ni angka parhalado, parsermonan ni hurianta, alani dipatupa ma i di ari Kamis tanggal 11 Januari 2024, masuk ma i jam 5 sore, maringanan di basement ni huria on. Alani ma marhite tingting on, diontang hami ma saluhutna angka seksi-seksi, ketua seksi, guru sekolah minggu, dohot panitia umum Natal di taon 2023, dohot sude parhalado dohot keluarga. Asa rap ma hita, i ma di na laho pembukaan sermon parhalado sekaligus memaparkan angka aha do na naeng siulaon ni parhalado di taon 2024. Na patoluhon, pendaftaran di angka ianakhonta naeng marguru malua di taon 2024. Alani ma marhite tingting on, dipangido hami ma tu hita saluhutna natua-tua ni angka ruas, na adong dope angka ianakhonta na naeng berencana naeng marguru malua di taon 2024 on, alani pangido hami ma asa mendaftarkan diri tu sintua sektor masing-masing, jala boi ma langsung tu sekretariat ni hurianta, mulai ma i mulai ari Selasa sahat tu ari Jumat. Songon i ma pinabotohon tu hita saluhutna. Na mangihut, songon na biasa, i ma songon pembayaran iuran makan mumbul, jala mulai sian taon 2024 on, adong perubahan pembayaran iuran, i ma tu makan mumbul, na biasana dipatupa do i mulai bulan Juni sahat tu bulan Juli berikutna. Alai untuk tahun 2024, dipungka ma i mulai 1 Januari sahat tu 31 Desember 2024. Jala ndang adong perubahan iuran i, tetap do 50.000 per kepala. Alani i ma asa taharingkothon ma i tu hita saluhutna ruas ni hurianta HKBP Denpasar. Na mangihut, rap do hita nuaeng apala di tingki on marsaor dohot naposona, i ma Inang Pendeta Sondang Napitupulu, M.Th. Jala pas nasida ro tu Bali on, i ma di na laho mamereng haulion ni tinompa ni Debata di Pulo Bali on, jala disampathon nasida rap marsaor hita di bagasan sadari on, jala naposona do na gabe pasahathon barita na uli di tongatonga ni parmingguonta pada tingki on. Alani i tatangiangkon ma Inang Pendeta Sondang Napitupulu, asa anggiat diparbisuhi Tuhanta, dipargogoi di na laho pararathon barita na uli di portibi on. Na parpudi, songon ucapan selamat ulang tahun tu sude ruas ni hurianta na marulang tahun mulai sian tanggal 7 Januari 2024 sahat tu tanggal 13 Januari 2024. Hata ni Tuhanta na tartulis di Psalmen 16 ayat 11. Didok disi, alana Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan, di hadapan-Mu ada sukacita berlimpah-limpah, di tangan kanan-Mu ada nikmat senantiasa. Sai pabotohononMu do tu ahu dalan hangoluan, sun ma las ni roha di adopan ni bohim, angka hasudungan ni roha masa di siamun ni saleleng ni lelengna. Songon i ma warta di hita saluhutna, jala di angka na marulang tahun, sai anggiat ma lam tu sehatna dipasupasu Tuhanta ngolunta tu joloan on. Songon i ma songon tingting na masa di hurianta, sai anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta hita, dipargogoi, jala boi taulahon sude angka warta naung hujaha hami di tongatonganta, dipargogoi hita laho mandalanhon i. Antong mauliate ma di hita, marsangap ma Tuhanta, ala Ibana do na tongtong pujionta di ngolunta. Horas ma di hita saluhutna, boti ma. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Ala on dope ombas parjolo sahali hita rap marpungu di bagas joro ni Tuhanta on, ada pepatah Indonesia yang mengatakan, "Tak kenal maka tak sayang. Kalau sudah kenal, pasti sayang." Maka sayang, jangan jadi benci. Ya, manambai ma nang pinasahat ni amang sintuanta nangkin di warta, Pandita Sondang Napitupulu, dainang boru Siagian, rap do dainang di tongatonganta nuaeng. Molo au anak desa, boru desa, anak kampung. Desanya namanya Desa Balimbingan, Kecamatan Tanah Jawa, Kabupaten Simalungun, Provinsi Sumatera Utara, Indonesia. Ya, kayaknya harus lengkap. Molo tingki metmet iba nidok Balimbingan, di mana ya katanya? Nggak ada di peta, di peta. Kalau sekarang sudah ada di Google Map. Sudah bisa dapat satelit semua sahat tu suhisuhi ni portibi on. Jadi, amang inang, perkenankan saya mau menyampaikan, berbagi kesaksian dan berita sukacita sebelum kita mendengarkan firman Tuhan. Saya sekarang sedang diberangkatkan Huria Kristen Batak Protestan, HKBP, melalui Ompui Ephorus HKBP, sedang marsikola, tugas belajar di Universitas Silliman di Kota Dumaguete, Provinsi Negros Oriental, di negeri lurus dari sini ke atas di Filipina. Kita Wita di sini, kami datang dari barat, bagian barat. Wita ini sama waktunya dengan Filipina. Kalau diluruskan, dia agak-agak luruslah ke atas, ya. Jadi, Filipina terbagi tiga wilayah besar. Utara itu kota Manila, dikatakan Luzon. Lalu kami, saya tinggal di daerah tengah, namanya Visaya. Itulah, ada beberapa pulau di sana. Seperti kita juga pulau, tapi pulau kita lebih banyak. Lalu di selatan ada wilayah Mindanao, langsung seberang laut, perbatasan dengan Sulawesi, dekat sekali. Jadi saya dengar, saya belum pernah ke Mindanao, tapi orang Manado, bangsa kita, banyak yang merantau karena untuk sekolah, karena kita harus akui Filipina pendidikannya lebih maju, lebih hebat karena mereka mengadopsi kurikulum Amerika Serikat. Jadi saya mendapatkan kesempatan yang luar biasa dipasikolahon HKBP beasiswa untuk studi program doktoral teologi di universitas itu, di Fakultas Teologi, Divinity School namanya. Ini masuk tahun ketiga, Amang Inang. Program doktoral teologi ini ada 4 tahun, sekarang masih di pertengahan. Doakan semua kiranya jemaat yang memberangkatkan saya ini kiranya mendoakan agar bisa selesai tepat waktu. Kalau tidak tepat waktu, annon gabe persoalan. United Evangelical Mission, UEM, VEM, badan misi yang memberangkatkan saya, yang memberikan dana beasiswa untuk studi doktoral teologi ini. UEM itu adalah badan misi yang mengutus Nommensen, misionaris yang mengabarkan Injil ke Tanah Batak tahun 1861. Jadi kita, HKBP, dan 36 anggota gerejanya di Asia, Afrika, dan di Jerman terus bermisi. Sayalah salah satunya yang menerima beasiswa itu, dan banyak lagi pendeta, bahkan ruas jemaat yang mendapat kesempatan dana beasiswa dari Badan Misi UEM VEM ini. Dan sekarang memang sedang libur Natal, Tahun Baru, dan semester. Saya akan kembali ke Kota Dumaguete, ke Filipina, tanggal 16 Januari yang akan datang. Memang berkunjung untuk datang ke Bali, saya harus katakan ini satu dari impian dan doa dan harapan saya, Amang Inang. Nggak tahu gimana ya kesan Bali ini. Saya tinggal di sana 2 tahun. Mereka itu kenal Indonesia, Bali. Jadi martua ma hamu ate. Sian dia do ho molo ninna Indonesia? Oh, itu jauh dari Bali, ninna. Amang o tahe. Bali itu masih salah satu provinsi dari Indonesia. Oh, mereka pikir Bali itu satu negara. Luar biasa ya. Kalau ketemu sama kawan-kawan di luar, mereka memang lebih kenal Bali dari Indonesia. Itu pengalaman saya. Jadi martua ma hamu, angka amang inang, na tinggal di pulo na mansai uli na nilehon ni Debata. Kemarin saya, karena ini baru pertama kali kaki menginjakkan di Pulau Dewata ini, saya menganggap, oh, saya sudah sah orang Indonesia. Nga tobus be na mar-Indonesia Raya on, ala nga nidege Bali. Saya malu jumpa mereka, mereka, "Oh, never been to Bali," katanya begitu ya. "Jauh sekali dari kampung saya," saya bilang begitu. Ya, jadi begitulah, dan saya berterima kasih buat parhalado, Pendeta Resort, teman satu kelas saya itu, Amang Inang, pendeta yang baik, pandita na burju, ibotongku Pandita Mangasih Sianturi. Kami sudah lama tidak bertemu dan harus bertemu di Denpasar ini, di Huria ni Tuhanta. Inang Bibelvrouw saya dulu naposobulungnya di HKBP Balimbingan 20 atau 30 tahun yang lalu. Dia itu Bibelvrouw saya, saya sebagai naposobulung. Dan Firdaus, adik saya, Pendeta Firdaus, dulu dia di Pearaja, sebelum saya diberangkatkan studi, saya melayani di kantor pusat HKBP di Pearaja Tarutung sebagai kepala biro oikumene yang mengurus urusan dalam dan luar negeri gereja kita secara ekumenis. Satu lagi, 10 tahun yang lalu HKBP juga memberangkatkan saya tugas belajar untuk studi masteral teologi di Lutheran Theological Seminary, LTS, di Hong Kong. Jadi 2 tahun belajar di sana, 10 tahun yang lalu kembali melayani, dan 10 tahun kemudian diberi lagi kesempatan ini untuk studi. Jadi semua itu hanya karena anugerah dan kasih karunia Tuhan. Siapalah aku, Tuhan melayakkan semuanya untuk memberikan kesempatan ini. Songon i ma patujolo ni barita na uli, barita na uli tong na pinasahat kiranya berkenan di hati kita semua. Horas ma di hita saluhutna. Selamat Natal, selamat Tahun Baru, dan selamat Minggu Epipanias. Tuhan beserta kita. Tatangihon ma hata ni Debata, barita na uli di Minggu parjolo dung Epipanias, Epipani, hapapatar ni Jahowa. Dienet sian 2 Musa, bindu 6 ayat 1 ro di ayat 8. Keluaran 6 ayat 1 sampai ayat yang ke-8. Tatangihon ma hata ni Debata, taungkap ma rohanta, hujaha ma hata ni Debata di hita. Diparata Debata bagabagana. Dung i ninna Jahowa ma tu si Musa, idaonmu ma annon sibahenonku tu raja Parao, ai marhitehite tangan na gogo loasonna ma hamu laho, jala marhitehite tangan na gogo onjaranna hamu sian tanona. Angkup ni i didok Debata ma tu si Musa, Ahu do Jahowa, ninna. Jala hupapatar Ahu tu si Abraham, tu si Isak, dohot tu si Jakob, margoar Debata na sun hinagogo, jala ndang dipabotoboto nasida ianggo goarhu Jahowa. Hupahot do huhut padanku tu nasida, mangalehon tu nasida tano Kanaan, tano paisolatan nasida. Jala nunga hutangihon anggukangguk ni halak Israel, angka na pinarhatoban ni halak Misir, jala marningot Ahu di padanku. Dibahen i, paboa ma tu halak Israel, Ahu do Jahowa. Jala paruaronku do hamu sian angka ulaon rodi ni halak Misir. Jala paluaonku do hamu sian parhatobanan nasida. Jala tobusonku do hamu marhitehite tangan na toltol, dohot marhitehite angka uhum godang. Jala ainonku do hamu gabe bangsongku, Ahu gabe Debatamuna, asa diboto hamu, Ahu do Jahowa, Debatamuna, na paruar hamu sian ulaon rodi ni Misir. Asa hutangihon hamu, asa hutogihon hamu tu tano naung humangmangkon lehononku tu si Abraham, si Isak, dohot tu si Jakob. Lehononku ma i bahen partalianmuna. Ahu do Jahowa. I do sahat ni hata ni Debata. Topik, tema atau theme dari minggu sadari on, sian minggu sadari on, hombar tu almanak ni huriata, huria HKBP, Jahowa do na paluahon, Allah yang membebaskan, God delivers. Huria ni Tuhanta, sangkap haluaon ni Debata, rencana keselamatan Allah, nunga tung diparade Debata hian najolo. Jadi Tuhan itu merencanakan sejak dahulu. Sangkap, planning, rencana ni Debata, ndada hea rencana na instan, rencana jangka-jangka pendek. Alai rencana naung diparade, naung dipersiapkan, hombar tu sangkap ni Debata, sesuai dengan rencana Allah yang tidak bisa diprediksi, unpredictable katanya. Ndang boi jolma tuk memprediksi, nanti akan terjadi seperti ini, nanti akan songon on nama i, daong. Ala Debata punya misteri, punya rahasia. Rahasia Allah, misteri Allah yang manusia tidak mampu menduga, tidak mampu, apa ya, menganalisa manang marsurasura, ndang tarsurasura hita Debata. Ndang tolapsa laho, ah, annon Tuhan pasti bikin gini sama saya. Begitu kan? Ah, pasti annon 2024 on muli nama au. Oh, maaf, saya tadi tidak kenalkan. Na mangalap au ndang ro dope. Jala ndang dipaboa dope sadihari parrona. Tadi teman satu kelas saya, pendeta resort itu ngeledek saya. Jadi ndang muli be ho, inna tu au. Bah, itongkon. Ya. Saya nggak tahu apa sangkap Tuhan untuk itu, contohnya ya. I don't know. Jadi, sangkap, haluaon, rencana, planning ni Debata, na misteri tadi yang sifatnya rahasia, tersembunyi itu tadi, sulit kita pahami. I do umbahen ingkon adong do tingkina Debata laho papatarhon angka na buni. Rahasia-rahasia Allah, misterinya yang tersembunyi, Dia akan ungkapkan pada waktu-waktu tertentu. I ma na masa. Mulai sian disangkapi Ibana naeng paluahon jolma, kalau kita baca Alkitab kita itu panjang sekali, sejarahnya panjang sekali. I do umbahen na olo jolma mandok, "Nga bosan." Jangan bosan, amang inang. Jangan bosan membaca, mempelajari, merenungkan rahasia Allah ini. Karena banyak sekali. Ndang boi tolapta. Mari kita pelajari aja, mari kita renungkan aja. Apa-apa saja yang mau Tuhan tampakkan sama kita, patarkan, hapapatar, epipani, epipanias, hapapatar, mengungkapkan, iungkap nanget-nanget. Nanget-nanget do diungkap, ndang sahali sude. Ada waktunya nanti, akhirnya Dia akan mengungkapkan segala sesuatu. Dung dipillit Debata bangsona marhite-hite ompungna, Abraham, Ishak, Yakub. Ke-12 anak Yakub. Dung i sahat ma na tarbarita si Josep, Yusuf, dari ke-12 anak Yakub. Dung i mate ma sude nasida, marujung do sude kan, ada waktunya. Habis ma kitab Kejadian. 1 Musa, buku i. Sahat tu mate si Jusuf. Dung i masuk ma tu 2 Musa, Keluaran, the book of Exodus. Apa yang mau diceritakan di situ? Sejarah apa yang kita pelajari di situ, yang kita bisa dapat renungkan? Mulai ma Debata merancang lagi rancangan yang baru. New planning. Apa rancangan yang baru? Dia mau pilih seseorang untuk memimpin bangsanya ini keluar dari tanah Mesir. Ala nga masuk be tu parhatobanan Misir bangsona i. Tuhan ini luar biasa ya. Sipata olo do molo tajaha, suka-sukamu aja Tuhan ya. Disayangi, dipilih, hasianku do hamu inna. Alai diloas gabe hatoban. Mangangguhi nasida, menjerit-jerit, kerja rodi kan? Kerja rodi sama Firaun, dipaksa mereka kerja keras, mungkin tidak makan, sekali-sekali makan, namanya juga budak. Hatoban, slave, budak ni Debata, slave of God. Dung i dipillit ma si Musa. Kita sudah tahu cerita Musa, bagaimana dia diambil dari air. Kenapa diambil dari air? Karena waktu itu Firaun sudah memerintahkan, molo adong anak baoa ni Ibrani, anak baoa ni Israel, ingkon dibolongkon bayi-bayi laki-laki ke air, asa mate. I do umbahen na Musa ikut dari peraturan itu, dibuang ibunya. Alai Tuhan rupanya punya rencana, ingkon buaton ni putri Firaun do pese-pese i. Rupanya dia mau menjadi pemimpin bangsa Israel untuk manogu-nogu nasida keluar dari perbudakan Mesir. Nunga dibagabagahon Debata hian tu si Abraham, Isak, Jakob, lehononku ma tu hamu tano perjanjian, tano bagabaga, kalian akan bersenang-senang di sana. Tapi rupanya itu lama baru mereka dapatkan. So dihilala si Abraham be i, nga mate si Abraham, nga mate si Isak, nga mate si Jakob. Semua keturunan ke-12 anaknya juga sudah mati. Yang ada tinggal keturunan-keturunan berikutnya. Dung i dipillit Debata ma si Musa, i ma di bindu 6 on, pasal 6 ini. Ini adalah mulai Tuhan officially, resmi mengutus Musa, mempersiapkan Musa untuk memimpin umat-Nya. Jadi dison ma Debata papatarhon dirina, i do umbahen na didok Epipani, Debata teofani, Debata papatarhon dirinya, menampakkan dirinya, menyatakan dirinya, Ahu do Jahowa. Ada tiga kali dalam nats ini Tuhan menyatakan dirinya, papatarhon dirina, Ahu do Jahowa, Akulah Tuhan, I am the Lord. Dia berfirman kepada Musa supaya Musa menyampaikan kepada bangsa itu. Coba kita perhatikan, Tuhan sudah mulai menunjukkan dirinya. Kalau tadi belum, didok do disi, ndang diboto nasida dope goarhu. Kepada Abraham, Ishak, dan Yakub, Tuhan belum, ndang dipaboa goarna ise, hanya Tuhan Allah. Alai anggo dison, Ahu do Jahowa. I am the Lord. Akulah Tuhan. Asa diboto hamu, gitu. Patandahon diri. Seperti tadi, harus ada introduction, ada perkenalan, memperkenalkan diri. Papatarhon, Ahu do Jahowa. Jala hupapatar Ahu tu si Abraham. Ini perkataan Tuhan ya kepada Musa. Tu si Ishak, tu si Jakob, margoar Debata na sun gogo i, Debata na marmulia, yang berkuasa, yang maha segala-galanya. Alai ndang dipabotohon tu nasida dope ianggo goarhu. Kembali tadi planning Tuhan ini ya, the planning of God ini ya. Dia tidak mau grasa-grusu teh, ya. Kalau mau mengikuti rencana Tuhan ini, anggo hita jolma sai naeng do hatop-hatop i do kan amang inang, cepat makan, makanya ada fast food, transportasi cepat, kereta cepat, sude naeng cepat. Tapi Tuhan rupanya nggak suka cepat. Dia suka yang lambat-lambat. Yang lambat dalam arti yang berproses, yang semuanya ada timingnya, ada waktu. Asa boha, asa sabar hita jolma on. Unang sai buru-buru, unang sai dihojoti sude. Ndang dipabotohon dope. Huhut padangku, hupahot padangku tu nasida, mangalehon tu nasida tano Kanaan, tano paisolatan nasida. Jadi Tuhan memperbaharui kembali janjinya. Tuhan kita suka berjanji loh. Marjanji tu si Abraham, marjanji tu Musa, dan seterusnya. Bagabaga. Tapi janji Tuhan adalah janji yang selalu tepat dan benar. Ndang songon janji ni jolma. Molo janji ni jolma, maaf, ada mungkin orang kita Keling ya. Kalau orang Batak suka bilang parjanji, unang tadokkon, annon muruk donganta. Ya, karena suka nggak benar, suka ngaret, suka bohong. Apalagi janji manis, ujungnya paet, i do kan? 2024 udah banyak kita terima janji-janji kan? Ka janji aha ma i sude, tapahusor-husor ma i di bagasan rohanta. Nanti kita lihat janjinya nggak benar gitu. Alai anggo Debata, janjinya pasti. Janjinya selalu digenapi, fulfilled. Di bindu 6 on, di na papatarhon dirina Debata, memperkenalkan dirinya langsung ya, langsung Tuhan memperkenalkan dirinya langsung tu bangsona. Asa hamu gabe bangsongku, Ahu gabe Debatamuna. Ini adalah statement Allah secara ofisial, secara resmi menyatakan dirinya dialah Allah Israel dan Israel adalah umatnya, bangsanya dan Allahnya. Ini statement Allah dalam 2 Musa 6 ini. Ahu do Debatam jala hamu ma bangsongku. Artinya dia yang memimpin bangsa itu, bukan ada lagi yang lain. Ibana do ulu ni bangso i. Dia yang akan mengendalikan bangsa itu. Dan mereka adalah umatnya. Didok ibana ma muse, idaonmu ma sibahenonku tu raja Parao, Firaun, katanya ya. Jadi Tuhan mau menunjukkan melalui Musa apa yang akan, apa yang akan dilakukan Allah. Rencananya itu sudah mulai aksi, ada planning dan ada aksi. Allah dalam pasal 6 ini mulai menunjukkan aksinya, action, aksinya di rencana yang baru ini. Loasonku ma hamu, onjaranna ma hamu, katanya. Ini konteksnya di tanah Mesir itu. Di turpuk on tolu hali ma Debata papatarhon dirina, nangkin, itu di ayat 2, di ayat 6, di ayat 8. Ahu do Jahowa, Akulah Tuhan, I am the Lord. Dung i angka dia ma planning, aksi, sangkap ni Debata tu bangsona on. Na parjolo, paruaronku ma hamu sian rodi ni halak Mesir. Paruaron. Jadi Allah nanti yang akan mengeluarkan mereka, mengeluarkan mereka, paruarhon. Nang pe nuaeng nga hansit-hansitan nasida, sudah mulai teriak-teriak, menjerit kesakitan. Mungkin mereka juga mendapat kekerasan, dipukulin, namanya juga budak, suka-suka Firaun, bangsa Mesir kepada mereka. Alai paruaronku do hamu. Itu yang akan dilakukan Tuhan. Setelah Dia memperkenalkan dirinya sebagai Allah, Dia akan mengeluarkan. Itu yang pertama, aksi pertama Allah. Na paduahon, paluaonku do hamu. Jadi Tuhan akan melepaskan, membebaskan, deliver. Paluaonku do hamu. Kalian akan bebas dari perbudakan itu. Jadi tadi pertama Tuhan yang mengeluarkan, kedua Tuhan melepaskan, paruarhon, paluahon. Na patoluhon, Ahu do manobus hamu sian tangan ni Misir. Jadi Tuhan menjadi penebus, redeem, redemption. Akan ditebus. Karena budak itu memang harus ditebus. Karena dibeli, ada transaksional. Jadi harus ditebus. Itu makanya Tuhan pakai kata penebus, redeem. I will redeem you. Aku akan menebus engkau. Tobusonku ma hamu sian genggaman Mesir. Mereka sudah kepunyaan Mesir, jadi Tuhan harus menebus. Dung i na parpudi aksi ni Debata, togihononku, manogihon. Tuhan akan menuntun mereka masuk nanti ke tanah perjanjian. Nang pe kalau kita baca sampai habis Keluaran ya, mereka belum juga masuk ke tanah perjanjian. I do umbahen na hudok, ganjang hian do planning ni Debata. Tuhan rupanya bukan Tuhan yang instan, tapi Dia Tuhan yang long life, long apa ya, long planning, jangka panjang. Jadi Debata do na manogihon nasida, menuntun mereka, mengiring-iring mereka, menyertai mereka sampai ke tanah perjanjian, asa gabe bahen partalianmuna lehononku. Tuhan akan memberikan tanah itu, tanah perjanjian itu menjadi kepunyaan mereka, possession, menjadi milik mereka, menjadi arta nasida. Alai tano ni halak. Kanaan kan bukan tanah mereka kan? Tapi itu diberikan, dipresenkan, jadi gift, jadi pemberian, gabe hadiah. Lehon silehon-lehon, free. Gratis. Tuhan memberikan itu kepada mereka. Supaya apa? Supaya mereka nanti senang-senang di sana. Karena tanah itu adalah tanah yang subur, tanah yang penuh dengan susu dan madu, tanah yang tersubur, tanah Kanaan, tanah yang dipersiapkan Tuhan menjadi kepunyaan, partalianmuna, possession. Saudara-saudari, songon i ma Debata papatarhon dirina, papatarhon huasona tu bangsona, hombar tu angka naung disangkapi Debata. Tuhan sudah punya planning-planning untuk umatnya. Laho paluahon, menebus, redeem. Di epistelta nangkin yang sudah kita baca, apa yang terjadi? Songon dia do Debata papatarhon dirina? I ma marhite-hite papatarhon dirina tu si Paulus. Paulus menceritakan kesaksiannya di Efesus itu. Apa yang dialami Paulus, dia katakan di situ adalah hahomion ni Kristus dipatudu tu ahu. Misteri, misterion, rahasia Kristus diungkapkan kepadaku, kata Paulus. Ini di Perjanjian Baru. Tadi kita sudah evangelium di Perjanjian Lama, Debata papatarhon dirina, di epistel kita dilengkapi dengan Debata Kristus papatarhon dirina tu si Paulus. Kita tahu siapa Paulus, latar belakangnya, kegelapan, dia memburu-buru orang Kristen, dia antikristus, tapi Tuhan menangkap dia. Tuhan mengungkapkan misterinya melalui Kristus menyatakan dirinya. Paulus melihat sinar terang cahaya Kristus. I do baen didok si Paulus, hutundalhon ma na di pudingki, dompak pandang tu jolo ma hupuspus. Dia sudah mengarahkan pandangannya ke depan, dung diida ibana patar Kristus i di ngoluna. Dung diida ibana misteri Allah, rahasia Allah diungkapkan, maka Paulus melihat Kristus. Paulus melihat terang, Paulus melihat cahaya Allah, Paulus melihat jalan yang baru. Lalu dia meninggalkan jalannya yang lama dan dia mengikuti jalan yang baru itu. Misteri telah diungkapkan kepada Paulus dan Paulus terus menceritakan Kristus. Jala sude surat-surat ni si Paulus gabe barita na uli. Paulus dipakai Tuhan untuk menceritakan misteri, mengungkapkan misteri Allah. Huria ni Tuhanta, ndang holan di padan na robi tu padan na imbaru Debata papatarhon diri. Sahat tu tingkinta saonnari tongtong do Debata papatarhon dirinya. Di minggu ini, ini adalah Minggu Epipani. Dung tapestahon hatutubu ni Jesus, dung martaon baru hita hombar tu kalender ni Masehi, lalu gereja kita mengaturkan ini adalah Minggu Epipani, Minggu Hapapatar. Kita telah melihat terang cahaya Tuhan. Diungkap Debata, dipapatar Debata holongna, huasona tu hita. I do na mangiring-iring hita bongot tu taon na imbaru on. Tahun 2024, kita sudah masuki hari ketujuh, dan kita tidak tahu lagi apa yang akan dipapatar Debata tu ari kedelapan sampai nanti akhir tahun ini. Sarupa songon naung tasalpuhon taon 2023, mungkin ada rencana kita yang tidak terjadi, mungkin ada rencana kita yang di apa ya, yang diokekan Tuhan, yang dijadikan Tuhan, mungkin ada yang gagal, mungkin ada yang pending, kita tidak tahu. Pasti sudah banyak yang sudah kita lalui di belakang kita tahun 2023. Di taon 2024 on, naeng dipapatar Debata muse angka rahasianya kepada kita. Naeng diungkap, di-reveal Debata dope tu hita angka godang misteri-misteri kehidupan yang kita tidak tahu apa itu, amang inang. Holan ibana do mamboto i. Aha naeng papataronna tu ahu, aha naeng papataronna tu hamu, aha naeng papataronna tu huriana. Tadi di epistel dikatakan marhite huria i ma naeng papataronna muse angka hahomionna. I do umbahen adong huria, angka amang inang. Itu sebabnya gereja ada. Gereja ini ada adalah untuk media, sarana Tuhan laho papatarhon hamuliaonna, laho papatarhon huasona, laho papatarhon hagogoonna. Melalui gerejalah kita akan melihat karya-karya misteri Allah. Melalui persekutuan umat inilah Tuhan mau menunjukkan lagi rahasia-rahasianya akan diungkapkannya satu persatu. I do umbahen sai longang hita, i do ate, i do ate. Covid 2 taon alai boi dope ndang tutup gareja on ate, ndang tutup garejanta kan? Makin hebat kita di sini kan? Kok bisa ya? Aturannya gereja ini sudah bangkrut kalau dia perusahaan, iya kan? Angka amang inang, maaflah, mungkin banyak usaha kita yang harus bangkrut. Tapi gereja tidak akan pernah bangkrut. Kita doakanlah gereja-gereja kawan kita di seberang-seberang sana. Saya bisa katakan gereja memang sudah bangkrut di sana. Saya disuruh Ephorus mengunjungi mitra-mitra karena bagian dari tugas saya, 4 atau 5 tahun yang lalu ke Jerman, sekolah diakones, ada diakones kita dulu di sini, sekolah diakones yang tahun 60 HKBP mengutus diakones pertama, Domdom Gultom, itu sekarang sudah hotel, amang inang. Mutterhaus di Krefeld, oh sorry, di Kaiserswerth di Jerman, sudah menjadi penginapan, hotel, karena tidak ada lagi yang sekolah diakones di sana. Gerejanya besar sekali tempat mereka ibadah. Yang ada kita dengar setiap jam 6 pagi, 12, dan jam 6 sore hanya dentingan, apa itu namanya, bel, giring-giring yang kuat sekali. Alai ndang adong be jolma disi. Tinggal kosong melompong, asrama-asrama diakones. Saya bertanya kepada, masih ada di situ ibu-ibu diakones yang tua, 90 tahun, mereka tinggal di situ, tidak muli, mungkin meninggal di sana. Ndang adong be boru di Jerman on na olo sikola diakones. Tidak ada yang mau sekolah diakones, lalu sekolahnya diganti jadi hotel, Mutterhaus. Padahal sekolah diakones HKBP di Balige membangun asrama lagi karena mahasiswanya bertambah-tambah banyak. Puji Tuhan. Miris sekali. Mereka yang menyampaikan kabar baik, misionaris tahun, abad ke-19, abad ke-21, mereka sudah bangkrut. Tidak tahulah apa sebabnya, kita tidak mau menjudge mereka. Alai, lihatlah di Asia ini, lihatlah di Indonesia ini, lihatlah di HKBP ini. Bersyukurlah kalau Tuhan menuntun umat-Nya. Lam martamba-tamba ma torus ruas na porsea di Tuhan. Lam marbungaran ma hata ni Debata. Kalau di gereja kita, tingting na masa, na somal, ruas na tamba do kan, angka amang, molo disan, ruas na moru. Jadi sudah berbanding terbalik. Ya, sudah biasa sama kami sondang, kata pendeta di situ. Setiap minggu ruas na moru 10 orang, 10 jiwa ya, bukan 10 KK. Itu hal biasa. Lalu sama kita hal yang, makanya kita jangan biasa-biasa merasakan itu. Sambutlah kalau ada ruas na tamba. Bersyukurlah, itu adalah rahmat Tuhan untuk kita. Alani, jaloonta ma, paimaonta ma hapapatar ni Debata tu hita angka amang inang di taon na imbaru on, tahun rahmat Tuhan ini. Tuhan masih akan terus mempersiapkan, merancang kebaikan-kebaikan-Nya untuk kita, merancang aksi-aksi-Nya. Tadi sudah dikatakan di sini, aksi paruarhon, aksi paluahon, aksi manobus, aksi manogihon. Itu semua adalah aksi yang sudah Tuhan persiapkan. Bukan hanya untuk bangsa Israel, bukan hanya untuk Paulus, alai nang tu hita masa kini. Saat ini, Tuhan melepaskan kita, Tuhan menebus kita, Tuhan menuntun kita sesuai dengan rencana-Nya. Alani, tajangkon ma hapapatar ni Debata di ngolunta, marhite Jesus Kristus naung tajangkon, naung paluahon hita. Dame hapapatar, dame Epipani, i ma na paborhathon hita, mengiring-iring kita menjalani tahun 2024 ini. Ruas HKBP Denpasar Bali, atau mungkin sama seperti kami yang sedang datang berkunjung ke sini, itulah kehebatan HKBP Denpasar ini, setiap hari ada ruas yang baru, ya. Ada tamu, ada mungkin juga parbarita na uli, pelayan, parhalado na rindu datang dan melayani dan menyampaikan firman Tuhan. Debata mandongani hita. Amin. Di Ho ma puji-pujian dohot hasangapon nang hamauliateon ni rohanami angka na tinobusMu di huriaM HKBP Denpasar Resort Bali on, Tuhan, di pulo na mansai uli na tinompaM on, na dibagabagahon Ho tu bangsonami, bangso Indonesia. Secara khusus ma tu ruas ni huriaM na adong di pulo Bali on, di huriaM HKBP Denpasar. Diloas Ho boi jongjong huriaM dison, Tuhan, huria na pinapungu-punguMi, Tuhan, huria parpunguan ni angka na porsea, boi jongjong huriaM di pulo na uli on, di luat na uli on. Boi marroan jolma sian desa na ualu, bah laos sian sandok portibi on, ro do tu pulo on, Tuhan, ala ni hinaulina, hinauli na tinompaMi, angka laut, pante-pante na mansai uli, na nilehon Ho, na nioarihon Ho, Tuhan, bahen puji-pujian hasangapon di goarMu, jala bahen las ni roha tu angka jolma na sahat tu luat on. Mauliate ma Tuhan, di minggu parjolo dung Epipanias, dipapatar Ho huasoM, dipapatar Ho holongMu, Tuhan, tu hami na tinobusMon. Taruli ma hami di barita na uli, Ho do Debata na paluahon, Ho do Debata na manobus hami, Ho do Debata na manoginogihon hami, Tuhan, tu lomo ni rohaM, tu inganan na sonang i. Antong pasu-pasu ma hataM, pasiat ma i tu roha, ate-ate nang pingkirannami, asa tongtong mangolu barita na uli di hami. Pasu-pasu huriaM HKBP Denpasar Bali on, niuluhon ni naposoM Pandita Mangasi Sianturi, Inang Bibelvrouw dohot Pandita Firdaus, rap dohot sude tahe angka dongannami, parhalado ni huriaM on, dohot sude angka ruas na mamelehon dirina. Pasu-pasu Tuhan, lam tambai di nasida angka holong ni roha, dame na sumurung. Asa lam marbungaran hataM marhite-hite huriaM HKBP Denpasar Bali on. Paherbang tanganMu mangaramoti jala mamasu-masu sude ruas ni huriaM on, sian dakdanak na metmet, remaja, naposo, ama, ina, natua-tua nang angka na magodang saluhutna, Tuhan. Tambai angka silas ni roha di nasida. Pasu-pasu angka na niula ni tangan nasida, pingkiran nasida nang gogo nasida, Tuhan. Suang songon i nang angka ruasMu na ro sian desa na ualu, sian luat na asing, boi marpungu, boi ro manopot bagas joroM on, pasu-pasu nang pardalanannami. Pasu-pasu nang angka kesempatan na pinasahatMu tu hami, Tuhan, boi mandalani luat on. Lam marmulia, lam marbungaran ma goarMu, Tuhan, marhite-hite parsaoran ni huriaM sadari on. Ala ni Jesus Kristus Tuhannami, jalo ma huriaM sadari on. Amen. Pangkophop na i parangehon, pasangap Tuhanmu antong. Ibana buas mangalehon tu ho hasonangan tongtong. Sandok sian on so malua, nang sian biarmu sude. Sonang nama ho na martua, mangkirim tongtong surgo i. Rade situtu haluaon na naeng tangkuponmu antong. Rade nang di ho hatuaon, sihalansononmu tongtong. Berni do ditaon Tuhanmu, pasaehon dosam sasude. Tung unang paujat Ibana, sai jangkon pangkophopna i. Patedek sude hahurangan, topoti sandok dosami. Pangido sai sesa, o Tuhan, sude pangalaosionki. Datdati sesa botoonmu, naung sesa dosam sasude. Mardame dagingmu nang tondi, maniop tongtong Tuhan i. Pangkophop na i parangehon, pasangap Tuhanmu antong. Ibana buas mangalehon tu ho hasonangan tongtong. Sandok sian on so malua, nang sian biarmu sude. Sonang nama ho na martua, mangkirim tongtong surgo i. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi Tondi ro di pamatang, rohangku, hosa dohot gogoki ro di saluhut artaku, hupasahat i tu Ho na so husahathonku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amin. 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 Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tuhanta mamasumasu hita. Sampai ketemu di pelayanan berikutnya. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang beri kekuatan. Tuhan Yesus penolong dan sahabat. Tetap percaya Tuhan setia. Penolong yang selalu setia, memenuhi keperluanku. Yang mengecewakan. Yesusku tak pernah gagal. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan. Tuhan Yesus penolong dan sahabat. Tetap percaya Tuhan setia. Ku tak pernah gagal. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan. Tuhan Yesus penolong dan sahabat. Tetap percaya Tuhan setia. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan. Tuhan Yesus penolong dan sahabat. Tetap percaya Tuhan setia. Tetap percaya Tuhan setia. Tetap percaya Tuhan setia. Oke.